Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan berbagi tips atau cara untuk melepas di bagian fixing fotokopi 3045 atau disebut dengan pemanas orang banyak. Oke, kita mulai. Kita buka dulu bagian sininya. Pelan-pelan ya guys, karena ini rentan sekali untuk patah. Jadi kita lepas bagian sininya. Pelan-pelan bukanya nih guys, karena rentan sekali untuk patah ini. Pas. Hati-hati. Ada baut bagian sini juga kita lepas. Kita tarik ininya, angkat sedikit ya, oke. Kita lepas. Kita lepas bagian baut untuk koneksinya ini. Selesai sudah bagian fixing, udah kita lepas. Ya, selesai
sudah. Terima kasih. Jangan lupa subscribe ya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.